Uanga inuit qulliat ikiaariga. Peraugallarama iheeqattarama iga qulliit ikuma. Inunngorramahunga ulluinnarni atorunneerramagu kisianni aanama Kangerlugguarmi atoraa takoqattarama iga. Aatsaat uagut peraugallaratta, hanivaraangatta, piniariaraangatta, anaanatta una qulleq hillimmatitut naggaqattaramagaa. Tassa paaseqqaariga nunatsinni tamarmik qulliit atorunneermat, siullermik hillimmatitut naggarneqarattaramagu. Taama peraallunga ilinniarramanngitsoriga qanoq ikeqattarneraa kisianni inuusuttunngorama ilinniartinneqarramahunga arnamik Inalliaq Miseq taama atilimmi. Tassa uigigaa Sequssuna Miseq. Taannalu tusaaqattaripput immerut Ukallip pisia. Taassuma Sequssup pisia. Taamannga avannaarraanganut angalaqataaqqahunga, utoqqartarillugit taakkua Inalliakkut Sequssunalu. Pisiniarvik ungasiggoruugatsigu qullermik ikitsinermik ilinniarteqqagaanga. Taanna atoqattarammagipput tassa petroleum pisiassaagunngitsorumik pisiniarvik ungasiggoruummat. Taanna aannertusaaniarlugu. Una aana orroq ikummataaqqattaramahụ una tikaagulliup orrua. Kisianni aatsaat atorneqaqattaramahut puisit tamarmik orrui, puisit aataat, ugguit, natserriit, qilalukkat, aarrit, nannut, taamalu aatsaat umimmaat tuktullu tunnui, aattalu aulisakkatinngui, eqalugguutinngui. Tassa taakkua iginneri igeqqattarami imaasiorluni uninngaluginnarluni. Kisianni aatsaat imaattut igamut kuillugit. Qulissiut uunga nivinngarlugu innerup qulaanut nivinngarlugu taava igamut taakkua kuillugit imminnik, tassa taaqattaraa hivalisoq. Kalaallisut aatsaat oqaqattartut sujalisoq. Tassa una hivaliaq, sujaliaq, tassa tikaagulliup orruanit hivaliaq. Taama hivalinermi ukua tangit pinngoqattartut heqqulaat. Taanna hakkukitsunnguamik ikumatillu, tassani ikumasumiitillugu taava iginninngorajuttoq. Tassa orrorineqaqattaramahụ qullermut. Aana iperaq. Issuatsiaq nunamiittoq. Hiorartaqanngillunilu issortaqanngitsoq. Taanna ima aggalillugu, hequtserlugu. Iperarineqaqattaramahụ. Aatsaat tassa nalunngikkigut hiuligut qanoq piggarriullaqqitsigisut imaattumik piggaqanngikkunik. Taama ukallit anaateqaruni. Taakkua ukallit anai aatsaat iperaqattaramagit hequtserluarlugit. Manngertupalu. Hequtserluarlugit. Aatsaat uanga nipaaseqqagiga siulittulli misissuillunga paasiniagaqartarama. Aatsaat aqissi anai iperarineqarsinnariatsit. Kisianni soorlu takusinnaavara soorlu atorluarsinnaasoq ukallit anaatut ima isikkoqangajassinnaasoq. Tassa atorluarsinnariallit aamma nerisaqaqatigiikkami taakkua. Aperineqaqattaramasunga qanoq ilillutik ukua innilioqattaramahut. Una tassa ukua isaqqaviit. Tassa siip inerititai. Orrumik, orrummissigallarluni oriorlugu. Iginninngorpat. Aana ujara inneq. Aana angmaaq. Taakkua imaaliorlugit aammami pilersitsigajussavakkala, uanga suli aamma iseeqaajuk aamartalik. Tii aamaq taanna uunga tukkuni una ikuallajasoq. Aatsaat ukua qissiaqarpiusumi sioqqami sioralitsianngaarlugu immanngaaq iperalitsianngaarlugu. Uunga tassunga ilillugu kaavit tigusaarlugu, kaavit tigusaarlugu, kaavit tigusaarlugu. Tii tassani pujortunngorajuttoq. Taava iviit panertut tassunga pillugit ikumasunngorajuttut. Aana taqqissuut. Una qissiaq niungasoq. Tii ikiariga qulleq. Siullermik hivaliami kuserviitikkallarlugu ikittamaqqisariarmat. Aatsalu ukua ikikkalaarukkit ingerlaannaq nungujaarrummata. Ivalu hivaliami akoqanngikkunik. Illit ukunani sorliit iluarinerivigit atorlugit? Tamaasa naammagisorikka kisianni isumaliortunga aamma ukua sivisunerpaamik atasinnarat ukua erlaviit aqqusaarsimagamakkit aamma makka atortussartai nungoqqisaaqqagut. Kisianni tamaasa naammagisorikka atorneq. Taama innertusippata uuminnga taqqissuummik taqqissorlugit, innilerillugit. Nipaa ilua. Tassa ikumarpaluleqigut. Paamiuneeqqavutit? Narsaq. Tassa Paamiuni katersortarfik taqqigguummi atilik. Una tassa taqqigguit. Taqqigguit pingaarutilerullugu. Taqqigguuteqanngikkaanni una iluamik iluaqqilerneq ajornartorujussuuvoq. Inneq. Taava orsutaa annikippallaaraanganni ikimanera portunerusaramik taava iperaa nungupallannerusarluni. Tassa pauliornaveersaartillugu pisarialik. Orsoqarluinnaleruni qamiasoq. Orsuerutileruni ikumarujussuajasoq. Pauliulerlunilu. Tassagooq una qulleq arnat akisussaaffeeqqagaat suliassarillugulu. Kiassautitut, qaammaqqutitut, iganermilu atortutut atorramagaat. Kakiornigut aamma arnaq akisussaaffianiikkami. Taava kakiorneri sananeqartarsimapput qulleq paavaninngaanniit. Ima taamanikkut sananeqartarsimapput amermut mersorlugu kakiuineq aamma arnat mersorneranut attuumassuteqartorujussuugami. Taava arnaq taamatut sakkii akisussaaffiilu tamarmik imminnut attuumasorujussuupput. Taava kakiornerit aarnussat ima kakiornikkut aarnuat taakku qanigisagut ilaqutagut meeqqagut sinnerlugit nammattarsimavarput. Qullermut, qulleq ikimanerani takusinnaavara iluseq nuiartuaartartoq. Imatut ilusillit. Taava assakkut talikkullu taakku qullermut aarnuaq nammattarsimavarput, ila qaammatit amerlasuut kiassaatitatuatut qaammaqqutissatatuatullu nerisassiornermullu atortarnikuugatsigit, qulleq taanna qamikkaanganik, qiianarsigaanganik, aamma neriuut annikillisinnaasarami inuuniarnermi. Taava qaammanera, ikualanera qaminngisaannarniassammat, ikualanera nukia imaluunniit pissaanera atorfigalugu aarnuarisarnikuuaa qaminngisaannarniassammat. Taava soorlu sakkut takusitatit, issugassiaq, taavalu ukallit anaanaat, aqissillu anaaninngaanniit, sakkut tamarmik uagut nunarsuarmut isiginnittariaasitsinni tarneqarnikuugamik, passitarput tamarmik uumassuseqarnikuugamik, akisussaaffigivarput aamma tarnera ingerlaqqiffissaminut ingerlaqqissasoq. Taamaammat qulleq ikualanera kakiornikkut ilaannikkut aamma toornernik toornilertarparput. Toornerit sapangaaqqallu siunertaa assigiikkamik. Ima uagut timitsinniittussaanngitsut tarnerit imaat ingerlaqqinniassammata saliutissatut taamatut. Assersuutigiinnarlugu, issugassiaq imaat tarnera ilinniinnginniassammat. Imaat uagut uatsinniittussaanngitsoq uatsinniikkaanganik napparsimatitsilersinnaasaramik. Taava taamatut kakiornikkut qanigisagut sinnerlugit nammattarparput. Imaat arnaq taamatut maleruagassanik, ilamerngi taamatut ilaagami aamma. Nuisalereerpoq. Aamma kakiorneri ilusai. Taava kakiueriaaserput kakiorneq isumaqarami, akimornikoq, ila soorlu meqqut ameq maani akimortaraaq. Taamatut ataatsimik kakiorneqaraanganik tunnertut soorlu miloriussisimagaangatta tuffia. Ilusaa assigigamiuk. Taava taamatut tulleriiaamik mersoraanganik, tunniittut isikkeqartarneq, tunnerit. Taamaammat tunniimmi taasarpai. Immaqa meqqut tuffigisimasaat amermi. Taamatut aamma soorlu qulleq arnap akisussaaffia. Aamma tunniit arnap akisussaaffia. Uagullu tunniit kakiorsinnaanngilarput aamma qulleqartinnata. Tamarmik imminnut attuumassuteqartut. Kia? Iluaq.